Nüüd ma olen tulnud optikasse, et saada teada, kas mul on silmanägemisega ikka kõik korras. Ja kui enam nii korras ei ole, siis mulle kirjutatakse ilmselt välja prillid. Aga õnneks on siin väga suur valik erinevaid prilliraame. Kui mul silmad pärast lugemist hakkavad ära väsima, kas siis oleks õige aeg tulla siia silmakontrolli? Et silmakontrolli peaks tulema siis, kui mitte ainult silmad ei väsi, vaid siis, kui me tunneme, et meil on lugeda ebamugav. Et prillidel on selline hea võime ja oskus, et nad teevad selle lugemise teile kergemaks ja selgemaks. Et kui on nüüd inimene nii, et ta hakkab näiteks 40 saama ja ta ütleb, et käed jäävad lühikeseks, et üks õhtu on ja teine õhtu ei ole, paneb tuult juurde ja arvab, et kui lamp juba 150 laes on, et ega mul seda prilli vaja ei ole. See on selline probleemidest kõrvale vaatamine, kuigi prillikandmine ei ole probleem, vaid pigem on probleem see, et me ei näe enam. Kui meil on kõik igasugune digitehnika, et telefonid, mis ütlevad, mis me tegema peavad, autod meie eest ütlevad, mis me tegema peavad, siis prill on see, mis ütleb teile, et te nägemine on muutunud. Teeme ära silmakontrolli, vaatame siis, mida vaja on, kas on vaja, kui palju on vaja ja mille jaoks on vaja. Et võibolla on nii, et inimesel ongi prilli ainult lähedale vaatamiseks vaja. Või on see, et tal on juba näiteks vaja arvutisse ja lähedale. Või on veel parem, kui on see, et kõik need kolm on ühes. Et prilliklaas, millega näeb siis igale poole. Et nii nagu ütleme, et autoküljes on kaamera, et me vaatame ja me näeme igale poole, kuhu vaja on. Et prillil on selline hea võime. Kui nüüd täna on meil prillitellimine, siis üldreeglina järgmiseks päevaks. Ehk homme, kas siis nüüd ütleme päeval või õhtuks. Ja eritellimusega prillid on siis 10 päevast kuni 2 nädalani, ehk 14 päeva. Eritellimus tähendab siis nüüd seda, et mis ei ole nagu selline masstoodang, ehk ei ole selline laoklaas, kas siis ühevaateline või tavaline selline arvutiprill. Et arvutiprill on ka nüüd mitut sorti, et on selline, mis on siis arvuti ja lugemine või siis on see, et inimese võime silmal on selline, et ta saab selle ühe sama prilliga näeb nii arvutisse kui lugeda, kuid ta ei näe selle prilliga kaugele. Kas siia on siis põhjust tulla ainult siis, kui nägemisega on probleeme? Ei, et põhjust on tulla alati optikasse ka siis, kui on muid silmaprobleeme. Et noh, näiteks silmad sügelevad või silmad on punased. Vahest mõni ütleb, et silmad jooksevad vette. Need viitavad mitmele, ütleme, kas siis nii haigusele või hooldamata silmadele. Silmakontroll ei tähenda ainult nägemist, vaid see tähendabki kogu silma ülevaatamist. Vaatame üle ka laud, vaatame üle silma veresooned, vaatame ära nägemise. Et kogu see kompleks on oluline, mitte ainult see, et kas me näeme või ei näe. Thank you.